Ahay, wala mi agas, tulo na kaadlaw. Padong mi sa tubod karon. Maghakot og tubig unya mga laba, unya maligo. Ang tubod nga mong adtuan mga 300 meters siguro na gilayon sa amo ang balay. Dool ra good pero kapoy man kay nabiya sa mountain amo ang balay. Kapoy ta ang ayo. Magmotor rami mo adto sa tubod kay daghan mi dala galon og labhanan. Magmotor daw pero ako naglakaw kay di mada lisod kayo di masud man sa motor. Di mada lisod kayo. Lakaw na lang ko. Pero gikuha pod ko ni habi. Ay. Padong na ni sulod sa tubod. Manaog kami dito sa ubos. Ari jud may tiglaba og tigaligo basta walay agas. Nya, thank you day kaayo sa barangay Ibabaw nga gipasaminto na ni ang agianan nanay hagdan sa una lisod kayo ni murag og masipyat ka largo ka sa ubos. Di na lisod, di na hadlok. Tadlok maligid. Nanami sa tubod. Nindot kayo jud diri kay bugnaw kayo ang tubig, nindot kayo liguan. Nya, ganahan ko diri guman ako og ligo kay humok kay kung buhok ay. Nya akong anak sa diri ganahan sad kayo kay magumol-humol na sa diha. Bugnaw jud kay ng tubig ka. Maligo nami kaming daw sa akong anak. Si Habi manglaba pa na siya. Butan dyan na akong habi, para buyag lang, bernis ra baron. Tinangga magugkuanan niya, di ko niya gusto haguon ni kaadlaw kay sus, saan na lang pag helicopter ni kagabi eh. Kanindot jud per buyag sa tubig, ay bugnaw jud kaayo as in, lami jud dili undang magsige kag gumubo. Anli ang tubig, unya, oy bayad, free ra sa nature. Rasya jud ni sa Ginoo tubiga. Na akong anak ay nga lipay kayo og way agas kay dire ko nung maligo. Ganahan na siya diha mag humol-humol. Bugnaw kaayo ang tubig. Awar ko ng tubig pero biyag jud tinaw. Nya bugnaw kaayo na siya. Pwede na siya mainom. Kung bago kami nagpuyo sa moang balay, diri mi magkuha og tubig inom. Wala mi nagpalit og mineral. Ano na siya sa ilawom nagikan ng tubig. Nature dyan siya. Niya, awan ninyo. O, muni ang palibot niya. Ano siya sa ilawom sa kabatuan. Kakahuyan. Kayo? Magsawad na mig tubig para gamiton sa balay, manghugas, mag-flush sa CR. Kay manguli na mi, humanaglapas si Habi, manapod siya ligo, humanapod mi og ligo. Bye-bye!